Lemision Tigaga pe kontigne. Nou ena ankor enn goodie bags by RKS. Komie fwa Arzantinn inn gagn Lakoup di Mond? Komie fwa Arzantinn inn gagn Lakoup di Mond? Si zot ena labonn repons, pa bliye anvway nou li an komanter pou zot kapav ranport sa goodie bags par RKS. Zordi, nou pe fer enn ti deser dan lemision kot nou pe servi Petit Beurre. Nou pou servi Petit Beurre pou nou fer enn tiramisu. Pou nou koumanse, mo pou pran zonn def avek disik, nou pou bat li ansam. Par laswit, nou pou azout nou mascarpone. Zot kapav gagn mascarpone fasilman dan bann sipermarse, dan bann reyon frwa. Answit, nou azout nou krem fwete. Answit, nou pou azout blan def. Blan def, zot bat li avek enn pinse disel. De preferans, zot met zot bol dan refrizerater avan zot fer li, li pou mont pli bien. Prêt à craquer avec les cream crackers LKS ? Croquants et fondants dans la bouche, les crackers salés ou beurrés vous accompagnent au quotidien à n'importe quelle heure. Mintnan, nou pou pas o dresaz. Seki nou pou fer, nou pou pran nou biskwi Petit Beurre, nou pou met li dan kafe e nou pou met li dan nou verinn. Petit Beurre form parti de bann biskwi de la gam LKS. Apre ki nou pas nou biskwi dan kafe e ki nou mont li avek diferan layer, mintnan nou pou terminn nou reset, nou pou soupoudre li avek lapoud kokoa by LKS. Nou tiramisu inn pare, e kanta zot, si zot ena labonn repons pou ranport sa goodie bag la, reponn nou li an komanter. Komie fwa Arzantinn inn ranport Lakoup di Mond? Sur ce, bon match, bonne soirée. Vos ingrédients et farines préférés, tout à portée de main. Faciles à utiliser, les ingrédients LKS feront de vous des chefs pâtissiers. Nos gammes d'essences sont sans alcool. Essayez-les, vous allez en voir de toutes les couleurs.